Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam, wa ala alihi wa sahbihi man ihtada. La haula wa la quwwata illa billah. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Sadaqallahul azim. Hadirin mak ngon ayah, gurée-gurée, penduduk gampông Peuuk Asoe Syeuruga. Selaku langkah yang paling aula, mari oleh kita dengan senantiasanya untuk selalu memuja, memuji Allah Ilahi Rabbi Dzul Jalali wal Ikram, yang mana olehnya dengan senantiasanya pula memberikan serta mencurahkan berbagai macam corak ragam rahmat dan nikmatnya kepada kita semua. Sehingga mana oleh kita mampu untuk selalu mensyukuri, bahkan mencicipi di atas apa yang telah Allah anugerahkan kepada kita selaku hamba-hamba-Nya. Teriring pula salawat dan salam senantiasa pula kita alamatkan kepada Baginda Rasulullah, Nabi Agung, Nabi Mustafa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sidroe Nabi nyang preh umat bak ulée titi, di saat Nabi laén bak babah neukheun nafsi-nafsi, namun tidak dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moga kiranya salam dan salam teriring rahmat pula mandum trok lam pangkuan para sahabat, wabil khusus para keluarganya. Kamoe peumulia gurée geutanyoe bersama, abi pimpinan dayah. Moga kiranya senantiasa Allah bri tuboh nyang sehat, umu nyang panyang, sehingga mampu neupapah tanyoe bahkan aneuëk geutanyoe untuk taturi ubena peukara-peukara nyang peunteng lam ibadat. Hana lupa takzim pula kepada seluruh dewan guru, baik ustaz maupun ustazahnya, nyang ka neupeutaktéh aneuëk geutanyoe uroe serta malam. Lôn tuan peumulia lagi lôn tuan hormati Bapak Geuchik beserta seluruh perangkat desanya, ketua pemuda beserta seluruh jajaran kepemudaannya. Istimewa kepada bandum para santriwan dan santriwatinya. Brat lom istimewa kepada kaum mak nyang ka neuduek guna dan maksud untuk saban sari, sigoe ngon ayah untuk tajak deungoe dakwah, tausiah berkenaan tentang Hijriah dan tentang ilmu-ilmu laén nyang akan lôn tuan sampaikan menurut kadar kemampuan ilmu lôn tuan. Baik lé mak meutuwah ayah nyang mubahgia, kakak sagoe blaih nan nyang ka siap untuk deungoe tausiah. Oh, ibu sagoe blaih nan ka siap untuk deungoe dakwah. Lagée tapeugah haba ngon jeunazah goe. Mak meutuwah, sebenarnya karab trok sithon. Program awai aléh buleuen Maulud. Na satu hal laén hal, bahkan trok bak buleuen Rajab. Karab paih watée nyan. Rupanya ilôn pih na halangan, hana tathèe-thèe, meurumpok lah bak thon barô Islam. Teungoh keuadaan tutoe pih teungoh putôh. Inoe meurumpok sang-sang cit barô padub at, padahai karab trok sithon. Lôn tuan pike mak meutuwah, daerah teuh bunoe. Rupanya alhamdulillah nyoe teumpat rayeuk. Insya Allah, meunyoe gét dukungan, gét program nyoe, insya Allah akan maju. Lôn tuan kalon nyang kheun kasidah bunoe, nyang kheun seulaweuet bunoe, nyang lagak su nyang ubit nyan, nyan Asep. Soe nan bunoe nyang kheun kasidah bunoe? Nyan hayeue ureuëng. Nyan insya Allah bijéh geutanyoe mak meutuwah. Maka bék yo-yo aneuëk neujok keunoe, neuyue peurunoe bak gurée. Neuyue kalon, neuyue peurati. Neujok aneuëk neubak beuet mak, droen pih beuna bak beuet. Ayah pih beuna bak beuet. Meunyoe mak na bak beuet, ayah bak beuet, aneuëk bak beuet, nyan pasti aneuëk bunoe insya Allah jeuet keu ureuëng saleh, jeuet keu ureuëng malem. Mak meutuwah ayah nyang mubahgia. Bék lé nyoe lôn kalon ka poh 10 bak jeuem lôn. Reuncana ceuramah poh padub piôh? Poh padub? Poh 1 jeuet neuduek ju droen lôn gawoe. Meutuwah. Karena memang nyoe berkenaan tentang Muharram, teuntée bacut setidaknya akan tanyoe kisah, ceritakan apa saja peristiwa yang terjadi dalam bulan Muharram dan coba akan lôn susupi ngon ileumé-ileumé laén sesuai dengan kemampuan dan kesanggupan. Cuma mi, ayah bandum, kakak nyan neuduek bupah neudeungoe, neuingat, neusimak pat-pat eunteuk nyang peureulée teumanyong. Bék teungoh ceuramah neutanyong, até ka abéh pidato nyan insya Allah jeuet neuteumanyong. Jak neutanyong nyang jeuet lôn seuôt pasti lôn seuôt, nyang han jeuet ka keuh tapending. Meutuwah, berbicara tentang Muharram, sebenarnya le anjuran-anjuran lam agama geutanyoe berkenaan tentang bulan Muharram itu sendiri. Nyan mi lam buleuen Muharram neupeurintahkan geutanyoe beule zikir, beule istighfar. Karena Nabiullah Adam, Allah teurimong taubat pun bak buleuen Muharram. Zikir, doa nyang neukheun di Nabi Adam, Allah abadikan dalam Quran surah Al-Anbiya, surah Al-A'raf ayat 23. Idéh Adam neukheun, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasi-." Nyan pun neuangkat taubat bak buleuen Muharram. Ada ulama yang mengatakan pada Asyura 10-nya. Pula pun geupeurbanyak zikir lé nabi-nabi. Doa lagée Nabiullah Yunus lam pruet eungkot. Nyan pun teujadi teubiet dari pruet eungkot bak 10 Asyura, buleuen Muharram. Zikir doa nyang neukheun lé Nabi Yunus lam Quran pun Allah neupeugah. Quran surah Al-Anbiya ayat 87. Idéh neukheun lé Allah, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhali-." Putra lom lam buleuen Muharram, Nabi Nuh, Nabi Musa beubaih lam Laôt Mirah. Putra lom Nabi Ibrahim, le nabi-nabi laén. Peristiwa-peristiwa nyang diceritakan lam Quran, lam sejarah, nyang bandum-bandum nyan mak meutuwah teujadi dalam buleuen Muharram. Putra lom anjuran lam buleuen Muharram selanjutnya, neuyue peule puasa. Apalagi puasa nyang tapeubuet bak uroe 19 dan 10, Tasu'a ngon Asyura. Walaupun Nabi geukeureuja bak 10 Muharram saja, bak uroe 19 Nabi hana neupeubuet, kon hana neupeubuet, tapi Nabi han seumpat neupeubuet. Pakon? Kareuna awai wafeuet. Bak watée nyan geuteupeue Nabi Muhammad bahwa Yahudi bak 10 Muharram pih ikut berpuasa. Rasul neusabda, "Meunyoe lôn na umu trok keu, keubiet lôn akan lôn puasa bak uroe 19." Rupanya trok keu Nabi hana trok umu, hana meuteumé ngon buleuen Muharram awai wafeuet. Maka bak 10 Muharram nyan Nabi na neupuasa. Puasa 10 Muharram Lam hadis sahih Imam Muslim, Rasulullah neuriwayatkan bahwa puasa 1 tahun menghapuskan dosa gara-gara siuroe puasa bak uroe 10 Asyura. Toh lom anjuran lam buleuen Muharram. Hana deungoe lé lagoe. Memperbanyak, melonggarkan rezeki untuk anak istrinya. Lam buleuen Muharram, leubeh-leubeh bak 10 Muharram baroesa. Nyan soe-soe nyang peuleueh raseuki keu aneuk peurumoh, melonggarkan kebutuhan keluarganya, na riwayat, maka geujamin sitoe keu mudah raseuki. Maka meunyoe peureulée kaya, sebenarnya dalam buleuen Muharram nyoe beu talonggarkan kebutuhan untuk anak istri lebih istimewa bak 10 baroe. Pakon meunan? Karena Sufyan bin Uyainah. Oh, teuma Sufyan bin Uyainah nyan guru imamnya Syafi'i. Lam kitab Irsyadul Ibad pun neupeugah, "Ilôn asai trok bak 10 Muharram, nyan lôn peumudah raseuki keu aneuk peurumoh, lôn kalon lheueh thon nyan, sithon ukeue nyan raseuki lôn leubeh tajam, leubeh mudah daripada thon-thon nyang ka u likot." Meunyoe beurokon kadang meuáh tajok keu bloe eungkot 30 ribée. Karena trok bak 10 Muharram, tapeulonggar bacut raseuki nak seunang peurumoh. Padub tatamah? Oh, buet 100 droe nyoe. Bék lé 30. Meunyoe na raseuki, pakon tadong keudeh. Talonggarkan rezeki bak buleuen Muharram 10 Asyura, tadong keunan, maka raseuki ukeue sithon Allah janjikan. Maka meunyoe peureulée kaya, nyang keu uroe nyoe, peue tapeubuet, longgarkan kebutuhan untuk anak istrinya. Toh lom neupeurintah lam buleuen Muharram, silaturahmi. Saweue ureuëng malém, kunjong-meungunjong, le that peurintah-peurintah nyang neupeurintahkan lé agama berkenaan tentang bulan Muharram itu sendiri. Mak meutuwah ayah yang mubahagia, sesungguhnya Muharram adalah satu bulan awal penetapan tahun baru Islam itu sendiri. Thon barô Islam neumulai bak thon phon, bak buleuen peurtama. Buleuen peurtama neucoklah buleuen Muharram. Artinya, ketika 1 Muharram terjadi, maka kita sudah berganti tahun. Geukheun teuk tahun Hijriah, meumakna hijrah. Apa makna hijrah? Berpindah dari satu keadaan yang tidak baik menuju keadaan yang lebih baik. Meunyoe beurokon 1447 nyang ka u likot, sithon nyang ka takeubah u likot, kadang até teumantong brok, 1448 até beubrok lom. Beugét. Sabab meunyoe até teubrok, akai hana gét, nyan tanyoe peureuseh lagée eungkot seungko, Teungku. Asai ka deuk ka pajoh ngon. Akai brok nyan lagée ban moto boco, adak lagak that moto, meunyoe ban boco saho hanjeuet taba. Kiban cit peureulée jak moto, gantoe ban. Akai beugét, 18, 1447 nyang ka u likot, kadang. Até teumantong kuto 18, 1448 jinoe, até teubeugleh. Kadang sithon nyang ka u likot, 1447. Beu seumayang le tinggai, jan-jan na, jan-jan tan. 1448 Hijrah. Taubat qada bina sembahyang, benar-benar nasuha taubatnya. Kadang 1447 nyang ka u likot, beu jak bak buet. 1448 ka meutuka thon hijrah. Pat-pat na majlis taklim hadir, pat-pat na pengajian langkah, pakon lam rangka hijrah. Artinya, tanyoe geupeurintah lam agama, bék lagée-lagée sot. Na tom neu-eu jié? Jié nanduri. What does it mean, jié? Jié nyan alat tampo breuh mi. Nyoe teukeudi na tom pernah neuduek di sampéng jié, watée neutampo breuh, pasti pernah neudeungoe putai kheun lé jié. Oh, hana patéh Teungku, eunteuk leupah nyoe jak teh tampo sigoe. Teh tampo breuh peue kheun jié? Bék lagée-lagée sot, heu. Bèk lagèe-lagèe sot, euheuh. Tateugon jingki, tatôb teupông, tateugon ikheun lé jingki, euheuh. Ngieng gob ikheun. Pakon gob jeuet, itanyoe han jeuet, pakon gob gèt, itanyoe hana gèt, pakon gob malém, itanyoe hana malém? Jawabannya jelas, karena kita belum berhijrah. Peulom pahala jak beuet, nyoe ureueng jak beuet cukôp gèt. Mi meutuwah. Nyoe lôn peugah bak droen, bak ureueng inong, bèk neupeugah-peugah bak gob nyoe. Panyang ureueng inong nyang jeuet jak beuet, pahala neubi lé Allah ngon jak beuet, neupeupui hisab lhèe droe ureueng. Peutama hisab nyang neupeupui lé Allah keu ayah. Keudua keu mak, keulhèe keu lakoe. Meunyoe amphon desya ureueng chik, amphon desya lakoe, ka biasa tadeungoe. Nyoe neupeupui hisab. Kadang ayah tanyoe, hisab uroe dudoe singoh trok 1000 thon. Gara-gara droen ureueng inong jeuet bak neubeuet, Allah peukureueng tinggai 100 thon. Ringan hisab. Maka droen ureueng inong nyang duek-duek nyoe, nyoe teungoh neupeupui hisab lhèe droe ureueng. Peutama ayah, keudua mak neuh, keulhèe linto. Adapun nyang hana-hana linto, teungoh peupui dua droe ureueng, peutama ayah, keudua mak. Nyang keujeuet droen neupeutahankan nyan, bèk na linto. Hai mak meutuwah. Bèk lé nyang plueng-plueng nyoe na po. Na po. Nyang bak lôn kalon, bak lôn kalon nyan calon keuchik sidroe keuh. Nyang dua droe nyan sekdes lah. Bukai lé. Hai mak meutuwah. Hana deungoe lé lagoe. Oh, neumi sagoe trah blah deh na gak deuh su ulông. Ibu na gak deuh su ulông. Mi. Meunyoe teukeudi tajak bak beuet, nyoe tanyoe teungoh beurada bak taman syeuruga, sabab Nabi na neupeugah bak Abdullah bin Mas'ud, "Hai sahabat lôn, meunyoe gata teungoh tajak-jak lam bumoe meurumpok taman syeuruga, piôh." Panyang Ibnu Mas'ud neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, bukankah taman syeuruga itu singoh ka trok tanyoe lam syeuruga? Kok tiba-tiba ada taman syeuruga lam donya?" Apa neuseuôt lé Nabi? "Hai Ibnu Mas'ud, ketahuilah, yang dimaksud taman syeuruga lam donya adalah majelis zikir, tempat-tempat meurunoe ileumèe agama." Nyoe mi meutuwah, tanyoe teungoh taduek, sadar atau tidak sadarnya, teungoh beurada dalam taman syeuruga. Maka mi meutuwah keutika tabeuet, nyan ka tamah ileumèe. Ureueng hana beuet hana gèt. Ureueng hana beuet hana jroh. Sabab meunyoe geubeuet tan adak ubena geuseumayang teutab han sah. Ureueng hana beuet meunyoe geupeubuet ibadat, dua boh resiko. Peutama hana sah, keudua ibadat nyan bisa menjadikan dia dosa. Seumayang hana ileumèe, hana beuet, berarti seumayang nyan hana sah, lagi puasa hana ileumèe, hana beuet, berarti puasanya hana sah, lagi berdosa. Maka ban ka tabeuet, seumayang ka sempurna. Ban ka tabeuet, puasa ka tateu'oh. Ban ka tabeuet, tatôb aurat ka taturi. Ban ka tabeuet, meunyoe droen ureueng inong kiban hormat keu lakoe ka meu'oh. Pakon? Kareuna na ileumèe. Nyoe mi meutuwah. Kalon keu keunoe lôn tuan peugah, nyoe rata-rata ureueng inong malam nyoe nyang trok-trok nyoe sampoe trok lam seupôt jih ho. Nyoe mandum-mandum neumi teungoh lam keuadaan meudosa droeneuh. Kon neuseuôt lé droe, "Hai Teungku meutuwah, pakon kamoe teungoh meudosa, jak keunoe kamoe jak deungoe ceuramah, bukankah itu pekerjaan yang mendapatkan pahala? Kok tiba-tiba jeuet keu dosa?" Pat dosa ci neukalon. Mi meutuwah nyoe neuseuôt lôn tuan tanyong. Watèe neuseumayang ibu kak hon mandum droen ureueng inong. Na neusôk seulukom? Na. Watèe neupakèk mukena, dagu na neutôb? Na. Meunyoe teukeudi hana neutôb dagu, kiban seumayang bunoe? Han sah. Pakon han sah? Kareuna nyan aurat. Aurat ureueng inong lam seumayang nyang deuh-deuh puta muka ngon paleuet jaroe. I luwa seumayang mandum aurat, berarti ureueng inong Nyang sôk jilbab deuh kulét keueng, nyang lagée ureuëng inong ikeue nyoe. Nyan mandum teuh teungoh meudosa. Ibu jih ka geutarek jilbab hari pai. Sabab na nyang pike asai ka geusôk jilbab nyan ka beutôi, hana teuingat bahwa kulét dagu ini aurat. Berarti meutuwah malam nyoe ka tamah iéleumé. Nyang hinan neuduek neutarek laju jilbab beututôp keueng. Singoh neuteubiet keudéh u keudè, neujak u Palembang, neuwét u Jeunieb, atau neupeutrok keudéh u Samalanga. Berarti jilbab tasôk beututôp keueng pakon, kareuna nyoe geukira aurat. Ka treb ka tabeuet, kadang-kadang nyan luput hana geupeugah. Ka treb ka tabeuet, kadang-kadang hana tateupeue nyan aurat. Maka membuktikan mak meutuwah, iéleumé agama nyan memang dasar poin penting untuk sah ubena bentuk segala ibadah. Mi, hana deungoe lé lagoe. Neukalon keu keunoe lôn tuan peugah, pahala jak beuet paleng rayeuk. Malah lé Hasan Al-Basri pun neupeugah, lôn pike pahala paleng rayeuk nyang kheueh prang fisabilillah. Dudoe keutika lôn baca-baca riwayat, kheun Hasan Al-Basri, aku baru mengetahui ada pahala yang paling maha besar. Peue pahala? Mita iéleumé. Pat meutuléh? Dalam kitab Matla'il Badrin, aleh halaman 5. Malah mi meutuwah, ubena ibadat-ibadat nyang paleng le pahala nyang kheueh jak bak beuet, dub na pahala teungku. Neudeungoe beugét, sigoe tabeuet walaupun sijeuem siat tameurunoe, nyan pahala santeut lagée tapuasa sunat 3 buleuen meutai-tai. Pat meutuléh? Lam kitab Hidayatus Salikin karangan Syekh Abdus Somad Al-Palembani. Sigoe tabeuet pahala peureuseh lagée taseumayang tahajud ban sibak malam. Saboh bab iéleumé imeurunoe lé umat lôn keu Rasulullah nyan pahala santeut lagée ikunjong ureuëng sakét 1000 droe. Soe na jak ureuëng bak sakét 1000 droe na? Meuseu ék tajak mi meutuwah, sigoe tajak kon tadijik saka sikilo. Man meunyoe 1000 droe sakét kon ka siton nyan. Dub na lom pahala jak beuet neutuléh lam hadih, sigoe jak beuet peureuseh lagée taseumayang sunat 1000 boh rakaat. Na ureuëng gampông nyoe nyang peubuet seumayang sunat trok 1000 boh? Sigoe tabeuet neupeugah lam hadih santeut pahala lagée ban 70 thon umu abéh lam ibadat. Soe na aneuk nyang na ibadat ban 70 thon hana wéh-wéh bak tika musala. Sigoe tabeuet pahala peureuseh lagée tasaweue, taseuôn keurunda ureuëng maté 1000 droe. Pat na ureuëng gampông Peuuk nyoe nyang geuseuôn-seuôn keurunda ureuëng maté trok 1000 goe? Gohlom trok 1000 goe keurunda ka maté droe-droe geuh. Tapi nyang keuneuk lôn tuan peugah hai mak meutuwah adék bandum, nyoe keuh nyoe rayeuk that pahala meunyoe tateupeue keuleubihan ilmu peungeutahuan. Maka ureuëng-ureuëng nyang na beuet cit ka sempurna sah ibadat, beutôi berubudiyah kepada Allah. Mi, oh neukak nyang duek-duek blaih nyoe, iéleumé wajéb mita padub boh? Pakon hai tak geulanteue keudeh. Padub boh? Lhée boh. Phon wajéb meurunoe iéleumé tau. Keudua wajéb meurunoe iéleumé fiqah. Lhée wajéb meurunoe iéleumé tasa. Meunyoe tan iéleumé tauhid, salah tamarit gata jeuet keu kafé. Meunyoe tan iéleumé fiqah, roh tapajoh bangké-bangké. Meunyoe tan iéleumé tasawuf, tieb uroe sabé tanyoe brôk até. Tauhid, iktikeuet 50. Wajib dengan dalilnya. Oh, masalah nafa, istighna, iftikar, subuti, wujudi, iktibari. Masalah droeneuh turi nafsiyah, ma'ani, maknawiyah, salbiyah. Tambah aju-aju. Tapi minimal nyang tauhid bunoe bupah. Sabab han sah ibadat hamba, meutuléh lam kitab Kifayatul Ghulam, illa bima'rifatil ma'budi. Meunyoe jih gohlom ituri kepada siapa dia sembah. Ibadah uroe malam, tapi Tuhan tan tatusoe. Ibadah uroe malam, keu soe tapeubuet tan taturi. Na masalah peue hana? Masalah. Kapah tameurunoe iéleumé tauhid ukuran peureulée-peureulée in, tamong bak meurunoe iéleumé fiqah. Phon cara taharah. Droen ureueng inong na manoe hét, meurunoe cara manoe hét. Tanyoe ureueng inong ureueng agam na wudhu, meurunoe cara wudhu beuseumpurna. Sabab na ureueng gampông lôn idéh ka tuha geuh. Ie mustakmal hana geuturi. Meunyoe ureueng tuha gampông lôn ie mustakmal hana geuturi. Ma ureueng tuha inoe kon saban cit. Ma hana mandum. Na ureueng abi ka tuha, ie dua kulah hana geutuoh. Geudong sampéng kulah, itanyong lé ngon, "Hai bèk dong-dong, tueng seumayang laju ka kamat éh." Seuôt lé ureueng nyan, "Beuklam na lôn ék beuet," geupeugah lé gurèe, "barô jeuet tatueng ie seumayang, ie beuna dua kulah. Nyoe teungoh ku-eu pat kulah saboh teuk." Geubayangi gobnyan dua kulah nyan beudua boh kulah. Ie mustakmal, neu-eu keunoe, tiep-tiep ie nyang rhot lé tarahok muka peurtama, tateumok sigoe teuk, rhot ie nyan keunan, ék mustakmal ie nyan? Nyan pih butuh penjelasan nyang detail. Tidak semua mustakmal. Nyan pih payah meurunoe. Droeneuh ureueng inong watèe trok hét, beutatu'oh tanda, meunyoe putôh hét watèe pulan, peue seumayang payah takada. Seubeuna jih mak meutuwah nyang peurunoe droen teuntang cara nyan, kon droeneuh gurèe, kon droe gabi. Soe nyang peurunoe droeneuh ureueng inong? Suami. Maka lam hadih meutuléh di dalam kitab Imam Ibnu Hazam, na hadis riwayat Imam Ibnu Hibban meunyoe salah lôn. Hideh neukheun dari Rasulullah, "Inna asyaddan nas azaba yaumal qiyamati man jahala ahlahu." Sesungguhnya yang paling keras siksa pada hari kiamat itulah para suami-suami. Sahabat neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, pakon kamoe phon neutot lam nuraka? Pakon kamoe nyang paleng keras siksanya? Apa salah kami?" Neuseuôt lé Nabi, neusabong ujong matan hadis, "Man jahala ahlahu." Gara-gara gata lakoe takubah aneuk bangai, peurumoh bangai bak ileumèe agama. Nyan dosa teubesar para suami. Nyoe aneuk-aneuk ubé noe mi, meunyoe droen gohlom sempurna wudhu, hana geupeurunoe lé linto, linto meudosa, barô hana meudosa linto, geukheun bak droen, "Beudôh, jak bak beuet." Pakon? Kareuna droen han jeuet geupeurunoe. Bèk lé mi, nan jak-jak beuet. Uroe peue? Uroe Senin. Neujak nyang hana kan? Baik tanyoe tajak beuet watèe ka tuha teuh. Teuh dara-dara beurokoh hana rhot bak beuet watèe ka tuha teuh, ka sakét-sakét barô trok bak beuet. Teuh trok ikôt teungku, tatarek lé aki wie, taseunyum lé aki neun. Seunyum lé aki neun, tarek lé aki wie. Teungku geu-eu peue ibu nyoe keuneuk trom lôn peue. Padahai jamaah nyang trok ka jamaah asa urat. Na ureueng watèe tuha barô sadar rata-rata meunan. Ban trok watèe tuha geubuka kitab fikah lé gurèe, meutuléh lam kitab na doa tabaca. Watèe hét ureueng inong teutap meurumpok pahala. Biasa watèe ka hét kan ka beurhenti, hanjeuet baca Quran, hanjeuet pulan, hanjeuet pulen. Tapi pahala teutap meurumpok. Na doa tabaca watèe hét. Idong neujak beuet watèe ka tuha, neu-eu kitab ka tahun. Watèe tuha neujak meurunoe doa nyan, hi hét pih hana lé. Ingat nyoe ho kupakèk nyoe. Hana meuho pakèk lé. Nyang keujeuet teungoh dara-dara lagèe nyan. Langkah bak beuet. Ubé-ubé noe aneuk miet taintat bak dayah. Maté trok bak beuet pakriban cara lagèe geupeugah bunoe. Kiban bunoe geupeugah lé Pak Geuchik deungon pajoh khauri deh. Beuna dukungan. Ijih bunoe mi aneuk tajok bak beuet nyan beutapeurati. Aduh, aneuk miet jak bak beuet ka macam droeneuh. Ilôn na dayah lôn cit mi meutuwah. Malah na aneuk miet u beuet kok jai nyan. Nyang meunyoe uroe lôn kalon ipeurunoe lé ustazah, teuta-eu sayang teu ustazah. Teungoh geupeurunoe blah noe kai musoh blah deh teungku. Putra deh teungku. Ibela teungku. Kai bela kai cok puréh cungke-cungke leubo kai teungku. Bela ka teungoh bela. Hana pi geudeuet, hana pi geupoh. Geupeutateh blah noe kai musoh blah deh teungku, puta lom. Ipakrol teungku. Pakai pakrol, kai peuplueng kupiah lôn ihau. Pakrol ka puwoe kupiah ngon bak lagèe yah ka jameun. Panyang yah ya lôn nihinan cit. Teungoh geupeurunoe blah noe kai musoh blah deh teungku, puta lom ilèe, ipiti teungku, pakai piti. Kai tu ék cong balée bai. Istilah rok-rok lé ustazah geuarah ék aneuk geutanyoe. Nyan gaji cukôp le tajok keu gurée sibuleuen 30 uroe. Kadang barô bacut geupeurunoe, nyan meunyoe neupeubuet keudroe langsong panah neuh. Nyan meunyoe neupeurunoe droeneuh mi hai theun meusingoh pih. Dan neupeurunoe droe beuet. Lôn mak kubeuet tapi 5 minét. Ai, tampa keutigoe ndeuk. Phon kon kan lakée tampa. 10 minét beuet. An lôn mak, lôn nyang kupeugah limong-limong. 10 ka beuet, limong, 10 ka beuet. Padahai watée meudawa ka 15 minét ka. Kan na teugai meudawa meubungéh teuk mai, geucok jaroe geuputi bak kulét, rasa kheun. Nyan gobnyan peurunoe langsong keunong cuti malam phon. Ya namiet bubena icok jaroe, klik, ipeugah bak ma, neueu kupeugah bak ayah, ku mita mak barô kheun. Langsong geukheun mak malam nyoe pre beuet. Nyang meunyoe droen peubuet siat pre beuet. Mai gurée geupeurunoe aneuk geutanyoe kan patôt tasayangi. Meunyoe neulop kitab Ta'lim Al-Muta'allimun cit geupeugah, ureuëng nyang sayang keu ureuëng malém nyan pasti aneuk geuh malém. Hana malém bak aneuk geuh, pasti malém bak cucoe. Mi, meu'ah, lôn ureuëng Keurukoh. Nyan meunyoe neujak Keurukoh bak lampu mirah Simpang Peuet, blah wie gampông lôn nyan, Uteuen Geulinggang kheun. Yah lôn teungku ureuëng Tempé Ban. Nyan sampoe uroe nyoe. Nyoe neujak Keurukoh bak Simpang Peuet nyan, blah neuen na keudè kayèe saboh. Keudè kayèe. Tanoh geusewa keudè-keudè droe. Nyan yah lôn. Buet Tempé Ban. Kamoe i rumoh peuet teungku. Lhèe droe inong, lôn saboh agam. Nyang keujeuet lôn aneuk agam keusayangan, buet hana geuyue. Nyang takheun boh hana geukoh. Di mana geukoh roh? Tapi hai mak meutuwah, kon lôn peugah keu peue laén nyang maksud jih, nyoe keu motivasi. Nyan mak lôn, ayah lôn sampoe singoh. Nyan keu gurée cukôp sayang, mi lôn cukôp le gurée geuh. Asai geujak bak gurée nyan pokok jih sabé-sabé sesuai keumampuan. Na hadiah, pokok jih keu gurée kok sayang dari jameun. Nyan lôn kalon ilôn seubab ilôn SMP, ilôn tamat SMA lak beuet. Samalanga. Nyan SMP lôn kalon lôn Tempé Ban saja abi, sika uroe wai kula keunan liu. Nyan lôn kalon, kana pak nèk lôn ureuëng Nisam, nyan icok trueng kok lôn ureuëng Nisam, Samalanga kok lôn ureuëng Nisam. Atai geutreun ureuëng nyan geupiôh bak keudè abi lôn telepon. Brokon mantong labi-labi ngon RBT. Abi lôn geucok keunan tima nyan. Tima peuduek-peuduek Tempé Ban geuboh-boh angén, keunan geuculok péng geusawak inan. Nyang geucok ubena mudah geujok keu neuwoe neuék RBT. Geujok keu teungku keu neuwoe neuék labi-labi. Kok seuréng lôn kalon walaupun hana le. Watée lôn beuet lôn Samalanga. Lôn kalon teuk kitab Imam Ar-Zarnuzi meutuléh hinan, soe nyang sayang keu ureuëng malém, nyan pasti aneuk geuh malém. Han malém bak aneuk, malém bak cucoe geuh. Padahai lôn watée lôn pike-pike, yah lôn ureuëng Tempé Ban. Geujak kuliah han tamat SMP yah lôn. Ka lôn tanyong bak abi lôn, ijazah ho na abi, hana ijazah. Karab saban lagée sijih cit. Mi lôn pih meunan, kareuna Allah lôn peugah hana tamat SD. Kareuna mi lôn ubit meuninggai ureuëng chik geucok lé kak geubao seulimum. Hana tamat sikula. Mandua ijazah ka lôn peuriksa, mandua geutai ijazah. Tapi lôn kon mayang-mayang, sikula na, beuet-beuet na. Mandum kamoe sikula na, beuet-beuet na. Watée lôn duek-duek lôn pike-pike, mungken kareuna ureuëng chik lôn brat sayang keu ureuëng malém. Maka idon mi meunan cit. Nyan meunyoe keumukoh inoe, lheueh keumukoh-keumukoh nyan neumeuripée-ripée padub boh mok sapo, ubé na keumampuan. Na intat keu abi. Na dua boh sak, saboh sak neujok gobnyan, saboh sak keu lôn keu tukang peugah. Hai meunyoe hana lôn peugah, lôn ban teupeue droeneuh. Intat sesuai keumampuan. Pakon? Nak beureukat iéleumé aneuk. Ilôn mi meutuwah meunan cit lôn pike-pike beurokon kan. Sapeue han ék lôn ék. Hai lôn aneuk ureuëng gasien, meuhonda barô han ék lôn bloe. Dudoe lôn ék moto, moto putéh. Nyoe ka na tutoe putôh, maka jih hana lôn ék putéh. Lôn jak pidato mi meutuwah trok u Malaysia, tiek-tiek thon trok u Batam, tiek-tiek thon trok Jakarta. Sang teungku keusulet neupeugah haba. Nyan neubuka laju Facebook lôn, neutuléh TGK Irwansyah Krueng Geukueh. Nyan teubiet laju postingan-postingan pidato lôn. Lôn ék peusawat mi lagée thon baroesa, sithon karab trok lhée goe. Teuingat lôn kadang-kadang, lôn aneuëk ureuëng Tempé ban, pakon ék meunan? Rupanya jawaban jih jelas. Gara-gara ureuëng chik tanyoe brat sayang keu ureuëng malém. Meunan cit droen mi meutuwah. Ayah nyang mubahgia, keu gurée droen, keu gurée aneuëk, beubrat neugaséh. Bék na ceurita upat, beunci, iri, dengki, keu soe? Keu gurée nyang peurunoe tanyoe. Keu gurée nyang peurunoe aneuëk-aneuëk geutanyoe. Rayeuk that jasa gurée geutanyoe mak meutuwah. Bak geupeubleuet mata tanyoe, peubleuet mata aneuëk geutanyoe. Meunyoe sidroe yah cuma geumita raseuki, geupuwoe keu aneuëk, ipajoh lé peurumoh. Mak geutagun bu, geupeuab lam babah aneuëk, tapi gurée watée geupeurunoe aneuëk geutanyoe, nyan kon geupeuturi droen mantong bak aneuëk, geupeuturi yah, kon nyan mantong, trok bak geupeuturi Allah. Tinggai lé aneuëk adak raya-raya su yah, kana ka jiteupeue agama. Saba, han jeuet teuh ureuëng chik desya. Ka tuha ureuëng chik teuh, ka kadang-kadang ka keunong peunyakét keuneuk-keuneuk jawai, geuwék-wék lam rumoh, han beungéh, han marah lé aneuëk pakon, iteupeue nyan keuh meunan geuyue lam agama, han geubi deuek-deuek ureuëng chik, pakon, kana na ileumé. Itanyoe mi meutuwah meunyoe na ileumé, jangankan ibadat teungku, tatamong lam WC meurumpok pahala. Toh ék na pahala. Pih meunyoe hana ileumé, seumayang meudosa. Neupatéh puhan. Payah tapeugah bak droen teuh bahan patéh. Pat bukti teungku neueu keunoe. Ureuëng na ileumé geutamong lam WC meupahala. Pat bukti? Geutamong lam WC na phon tabaca doa phon, "Bismikallahumma ahya wa buah mut droeneuh. Nyan doa tidur buah. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba. Buka Quran surah Al-An'am ayat 160, Allah berfirman, Al-Quran membahasakan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Soe nyang peubuet saboh keubajikan kheun Allah, lôn balah 10. Saboh keubajikan takeureuja, 10 geubalah. Pahala geubri 10. Tamong WC tabaca doa, satu keubajikan kali 10, ka 10. Sigohlom tamong WC na sunat beuet aki wie, dua kebaikan kali 10 padub ka? 20. Trok keudeh tanyoe ureuëng agam tamong WC meunyoe toh iek geuyue duek. Sunat duek, 3 kali 10, 30. Watée rhah iek tanyoe ureuëng agam geuyue geureuhem. Geuyue jurut-jurut bacut, bak teuka tan tarek. Nyan sunat 4 kali 10, 40. Sunat tamong toh iek toh ék, ureuëng inong agam saban geuyue tôb ulée. Ureuëng agam keunong keupiah, ureuëng inong sôk jilbab. Droe-droe nyang agam-agam nyang hana keupiah pakai helm. Hai nyoe tateupeue na razia dalam. 5 kali 10, 50. Sunat watée tateubiet ngon gaki nun, 6 kali 10, 60. Sunat baca doa teubiet lam WC, 7 kali 10, 70. Meunyoe na ileumé. Teungoh uroe dudoe tageuhôi lé malaikat geujok buku catatan amai, ban takalon talop pahala tahe, paleng le pahala, pahala toh ék gob. Hai meunyoe nyan tapeubuet, gohlom taéh na cara éh pakriban, na cara makan pakriban, pasek bajée, lheueh droe keu ceureumen na doa, watée sut bajée na sunat, terus dan sebagainya. Benarlah kata peribahasa, gugur bunga karena layu, gugur iman karena nafsu, gugur cinta karena cemburu, gugur derajat tak punya ilmu. Hina lam donya hana harta, hina bak Tuhan hana ileumé. Meunyoe hawa keu si ticém beukayém taduek bak binéh paya. Meunyoe ka ruméh hana payah lé khém, meunyoe ka malém hana payah lé kaya. Ka gasien, bék beu-o. Ka itam, bék kuto. Ka bangai, bék klo. Ék neuingat nyan. Nyang keu nyang klo nyan neuingat sagai. Ban na ileumé, ibadat ka sah. Neukalon keu keunoe. Bunoe lôn, lôn piôh bak saboh keudè kupi i Matang, kafe lah. Trok watèe Isya, Lôn seumayang, lôn kalon teuk ureuëng seumayang ikeue lôn na musala. Ka tuha geuh. Ilôn hana sengaja kalon maksud jih. Roh meukalon. Trok keunan gobnyan teungoh geuseumayang. Ilôn ilikot barô trok. Teungoh lôn teukubi lôn, Allahu Akbar. Gobnyan ikeue lôn, na duek umu abi lôn lah. Lam seumayang lôn kalon seumayang gobnyan salah, nyan dum kucok lôn. Pat salah nyoe keunoe lôn peugah. Watée geurukuk lé Abu bunoe, geurukuk. Nyan watée geubeudôh rukuk bunoe. Nyan geurukuk bunoe. Watée geubeudôh rukuk bunoe, sami Allah. Nyan jaroe geumayôn keunoe. Geumayôn keunoe, geumayôn keudeh lom. Nyan peuet goe ayôn ka. Ilôn teungoh lôn seumayang. Tiga jih teungoh lôn seumayang, watée gayôn bunoe, kuat nok rot likot. Keuneuk ureuëng nyan seumayang hana sah. Ibadat kadang-kadang do-do teuka itam, mata-mata teulok, rusok-rusok teulam, geutik-geutik bèe pong, tong-tong bèe masam. Sampoe uroe kiamat geuyue sangkakala han sah ibadat. Gara-gara hana ileumèe. Tapi meunyoe ka na ileumèe, ibadat ka sempurna, mi, watée geukheun jahé lam ibadat, makna jih puta teungku. Watée geukheun. Oh, nyang nyan poi. Nyan biasa namiet meunan carông nyan. Ijak tiga teuk ka treun ilôn. Eh, toh lôn peugah bunoe kak. Aneuk meuri hana deungoe droeneuh. Eh, toh. Aneuk meuri hana deungoe. Oh, neumi meutuwah. Ibadat lôn neuk peugah bak droen beuna ileumèe. Ma meunyoe hana ileumèe taibadat, ubé na peukara-peukara nyang takeureuja pastilah salah. Fikah meunyoe do ureuëng inong, peureulèe meurunoe puta, seumayang, ureuëng agam saban. Udhu meunan cit. Uroe nyoe keumangat ureuëng geupike jeuet geu-eu bak HP. Na murit lôn i kuliah jinoe i Medan. Nyan watèe woe-woe lagèe nyoe pre ék u dayah sigoe-goe. Lôn kalon ka laén bacut cara pola pikir. Utai peugah bak lôn nyoe meunoe gurèe. Ilôn na lôn baca-baca bak internet teungku kon ileumèe nyoe seubeutôi jih hana payah that-that tajak bak beuet jih. Tadeungoe-deungoe YouTube, tabaca-baca bak internet meurumpok cit. Nyan mi hana mandum beutôi. Meunyoe bak YouTube roh salah tadeungoe, meunyoe bak internet roh salah baca, ka teuntèe salah. Sabab singoh uroe dudoe pasti Allah neutanyong bak tanyoe ngon lisan malaikat-Nya. Apa yang ditanyakan oleh Allah kepada kita semua? "Ma syaikhuhu?" Siapa gurumu? Gurèe phon geutanyong. Mai tanyoe meunyoe hana gurèe, teugurèe ka dôh internet, ka dôh YouTube, ka pasti taseuôt. Al-Imamu YouTubi. Wal imamu internet di saboh teuk. Geutumbok lé malaikat lam ateueh tanoh ditamong. Tapi ban tapeugah, "Soe gurèe gata?" "Abi Sabar." Lé Abi na gurèe geuh, keudeh Labu Haji. Lé Abu Labu Haji na gurèe, meutala waréh, meutala waréh. Trok iho bak sahabat Nabi, langsong bak Nabi, langsong bak Jibril, langsong dari Allah. Nyan geukheun sanad mata rantai keilmuan. Maka ileumèe meunan jih bak soe tabeuet, beumeusoe gurèe, i gurèe nyan beumeusoe gurèe, i gurèe nyan beumeusoe gurèe. Bèk neubeuet hana meusoe gurèe, takot leupah gura teuk. Maka ileumèe lagèe haba bunoe. Fikah meunyoe do ureueng inong, barah kamoe ureueng agam saban. Oh, trok seumayang, seumayang. Puasa mantong trép, hana payah meurunoe. Haji, geutanyoe ureueng gasien. Jangankan taneuk jak u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah hana trok. Berarti meunyoe teungoh geupeubeuet bab haji jeuet, oh, jaroe, Abi. Putra na, lôn lakèe meu'ah Abi jeuet. Pakon, kamoe nyang beuet-beuet nyoe 50 droe nyoe, nyoe mandum-mandum ureueng teurimong jadub, Abi. Ureueng gasien, jangankan keuneuk jak u haji, Abi, sang meulumpoe han mungken jak. Abi, neuatat bak cara tông seumayang jeuet hana gak muphom, jeuet meurunoe jih ilèe, jeuet keubah nyan. Meu'oh kira-kira. Tapi meunyoe tanyoe kaya, ka tapasoe nan wajéb meurunoe. Tanyoe kaya, na lampôh, na keudè, na blang, nyan wajéb meurunoe jakeuet. Seudangkan tanyoe nyoe kon ureueng kaya, berarti ata nyang geuyue meurunoe bak wajéb bak ureueng kaya, hana geuyue meurunoe bak ureueng Ureuëng gasien. Dan ureuëng inong, peulai meurunoe puta sagai teuk, óh lheueh ka neumeurunoe ata fikah-fikah bunoe. Na linto. Berarti kiban cara hormat keu linto nyan neumeurunoe. Teungoh linto puta neupeugét, peuneuyue teubiet, peuneuyue tamong. Nyan neumeurunoe, tanyoe linto pih meunan. Beutaturi lah hak-hak linto, hak-hak peurumoh. Bék mentang-mentang peurumoh tanyoe sidroe ureuëng inong ka tapeugét keu peurumoh tanyoe, sang-sang tanyoe reman lam rumoh. Maka le uroe nyoe kon hidup bersama, tapi tinggal bersama. Sebenarnya tujuan meukawen nyan hidup bersama, bukan tinggal bersama. Kiban tinggal bersama, Teungku? Meunyoe droen nyang ikat keuleumbu, droen nyang plôh. Gobnyan nyang lôb. Tapi makna hidup bersama, sigoe-goe lé geutanyoe na watée-watée beungoh darah piréng. Sigoe-goe na watée-watée ta-adée ija. Sigoe-goe na watée-watée takot ija, mi meutuwah. Sebenarnya meunyoe neuk peugah lam kitab Hasyiatul Jamal bak jilid 4 nyan, ideh langsong geutuléh bahwa teukeudi peurumoh hana jiteupeue bahwa ubena buet-buet nyang jipeubuet keubiasaan lé ureuëng-ureuëng inong uroe nyoe, jipike wajéb lé peurumoh, rhah piréng, jaga aneuëk, peugleh rumoh, rhah ija, pulan pulen, jipike lé ureuëng inong nyan wajéb, maka lakoe wajéb peugah bak peurumoh bahwa buet-buet bunoe nyan kon wajéb bak gata. Mi meutuwah, sebenarnya buet rhah piréng, jaga aneuëk, peugleh rumoh, peugleh ini, peugleh itu, nyan buet lakoe. Kon buet ureuëng inong. Ureuëng inong buet cit saboh tok sagai. Óh lheueh taát keu Allah, taát keu, ma meunyoe ikheun lakoe peuduek bu, beudôh tagun bu. Namun lagée lôn peugah bunoe, maka tugaih lakoe neupeutuléh limong boh, kalau rinci-rinci lôn limong boh. Tugaih lakoe peurtama bi peundidikan. Puta peurtama, Ibu? Peundidikan. Wajéb lakoe peubuet tauhid, fikah, tasawuf. Nyang keudua, tugaih lakoe bi rumoh sesuai keumampuan. Nyang keulhée, tugaih lakoe bi pakaian. Lam kitab 8, alèh halaman padub iyup halaman 27 nyan. Inan geutuléh, meunyoe lakoe geuyue bi bajée keu peurumoh, sithon dua goe per semester. Ma lakoe droe mi meutuwah, nyoe bék sulet, jujur. Watée geubloe bajée nyoe dua boh, peuet-peuet boh geubloe, sigoe bloe bak 35 ribée. Mantong cit peugah lakoe tanyoe kriet. Bukan nyang dia nyang pelit, kita yang kurang terima kasih. Óh lheueh nyan lakoe geuyue bi makanan, peue pajoh lé lakoe geuyue bi keu peurumoh. Nyang keulimong, lakoe geuyue bi peurhatian keu peurumoh. Taeu peurumoh meuseu ka tahe-tahe, tatanyong pakon tahe-tahe that. Beukureueng darah. Kon, puta cit kureueng beulanja. Peugah bak peurumoh, pakèk bajée beulagak. Beubeudak-beudak. Geumbira ureueng inong geutanyong bak lakoe, "Ho tajak, Bang?" "Taék odong-odong." Meunyoe beda droe-droe ék odong-odong, ka reuloh odong-odong kok. Ureueng inong meu'ah, Bu, kon nyoe kon jak pujoe-pujoe ureueng inong. Ilôn dari idéh phon lôn tamong lôn kalon, nyoe jujur nyoe, karena Allah lôn peugah. Watée lôn peurati abi, jujur nyoe, watée lôn eu droe-droe ureueng inong, hampé trok bak tah jih nyang haba babah jih. Lôn kalon deuh laju ureueng inong malam nyoe, wajah-wajah ureueng inong syeuruga mandum nyoe. Bék ilée neukeuamin, gohlom bék lôn peugah. Neudeungoe keu ilée. Idong keu syeuruga ku galak nyoe. Pat tateupeue, tapi tanyoe nyoe teumasok ureueng-ureueng insya Allah asoe syeuruga. Pat tateupeue, Teungku? Hai meunoe jih. Tateupeue keu tamong syeuruga cit han. Tapi na geupeugah, peue geupeugah, na ureueng-ureueng nyang geubri hidayah lé Allah. Teuma meunyoe ka geubri hidayah kan keudeh tamong. Hingga lam kitab na geupeugah na padub boh tanda tanyoe meurumpok hidayah. Na peureulée lôn peugah dan teuoh ciri-ciri? Neudeungoe keu beugöt. Tanda peurtama meurumpok hidayah, tanyoe galak bak buet göt. Mi meutuwah, adék, buet nyoe buet göt bukon? Na galak neuh. Nyan tanda hidayah peurtama. Na ureueng pike hidayah ngon taufik saban, beda dua. Hidayah, hidayah, taufik, taufik. Walaupun si taufik ka iwoe hidayah. Taufik nyan keukuatan nyang Allah bi untuk mampu berbuat taat. Ini makna taufik. Adapun hidayah peutunjuk. Mandum ureuëng geuteupeue seumayang nyan wajéb, tapi hana mandum ureuëng na peubuet seumayang. Geubri hidayah, tapi gohlom meurumpok taufik. Mandum geuteupeue lé ureuëng jak beuet nyan wajéb, tapi hana mandum ureuëng ék geuék cong balée. Pakon? Gohlom geubri taufik. Maka trok bak kalimat azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," ikheun lé muazin. Sunat tanyoe nyang deungoe seuôt, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Watée kheun lé muazin, "Asyhadu an la ilaha illallah," sunat lé geutanyoe nyang deungoe kheun, "Asyhadu an la ilaha illallah." Watée muazin neukheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," pula sunat lé geutanyoe taseuôt lagée muazin seuôt. Tapi tatkala muazin neukheun, "Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah," watée nyan tanyoe sunat taseuôt, "La haula wala quwwata illa bil." Pakon? Kareuna watée geupakat seumayang, hana mandum ureuëng ék. Hanya ureuëng-ureuëng nyang geubri keukuatan, geubri keumampuan lé Allah roh geujak. Lagée droen malam nyoe mi meutuwah. Geubri keukuatan lé Allah, geubri keumampuan, sehingga ék neujak, nak duek bak beuet, nak deungoe ceuramah. Padahai lôn taneureusoe, kon cara neuh, kon cuco neuh, kon adoe, kon aneuk keumuen. Tapi kareuna cinta neuh keu bunoe, taufik nyang ka geupasoe, hidayah nyang ka geubri, ék neuduek, walaupun tek-tek-tek-tek sagoe nyoe sagoe jih. Peurtama, tanda tanyoe meurumpok hidayah, galak teuh bak buet göt. Ka saboh. Nyang keudua, beutah ék taduek bak buet göt. Ék neuduek. Nyoe dakwah buet göt peue buet brok? Ék neuduek. Nyang jujur, jangan ada dusta di antara kita. Ék taduek bak beuet, ék teungku. Nyang kana tanda hidayah keudua. Lhée peuet limong, teutok sigoe teuk lôn peugah. Pokok jih dua boh beuneuingat, galak bak buet göt, beutah, ék neuduek. Nyan tanda tanyoe mi meutuwah ho-ho neujak ka, beuneuingat ka meurumpok hidayah.